Tere, mina olen Einstein ja nagu minu mõte on, eks ju, hõljub liatsi tops. Mõte tuli sellest, et ma kõndisin, nagu ma käisin toredal reisil, aga see on nagu, et me saaksime minna ühte lahedasse kohta, pidin ma mäest üles kõndima. Mul olid magnetid taskus ja sealt see mõte tuligi. Need magnetid mul taskus vahepeal põrkusid ja siis mul tuli mõte. Ma olin alati tahtnud mingit hõljuvat asja ja siis mul tuli mõte, et kui see nagu niimoodi hõljuma panna. Algne mõte oli see, et teha selline nagu plaat, kus peal saab istuda ja niimoodi. Aga selleks läheb juba vaja nagu mingid tonniseid magneteid ja siis nagu, kui ne siis nagu juba ei hõlju, eks ju. Ja niimoodi, noh, ja siis ma hakkasin niimoodi tegema. Algne versioon sellest oli see. Ja siis noh, see algul me tegime lihtsalt prototüübi sellest, kuidas see oleks hõljuv plaat, aga siis saime aru, et ei saa teha seda hõljuvat plaati, et peab tegema ikka mingi väiksem asja. Siis me mõtlesime esimesena, mis on laua peal mingid kerged asjad. Esimene asja, mis mõte tuli, oli pliiatsi tops. Seda võiks vaja minna inimestel, kellel on väga palju pliiatsid ja mõned tähtsad pliiatsid võiksid seal sees olla, mis oleks ise laua peal. Probleem on selles, et nagu, noh, sul on palju pliiatseid ja need võiks sinna sisse panna, eks ju. Ja see on äge, sest ja see on nagu ebatavaline, et see ei ole nagu tavaline mingi sinist värvi pliiatsi topsu laual. See koosneb kahest plaadist, magnetitest, pulgast ja topsist ja muidugi ka pliiatsitest. Magnetid siin vahel põrkuvad, pliiats hoiab seda paigal, et need nagu ei lendaks niimoodi. Kahele poole. Ja noh, tops on lihtsalt nagu pliiatsi tops seal sees. Nimi tuli sellest, et nagu, noh, Jack Sparrow on ka üks tüüp, kelle nimi on Salazar. Ja siis ma kirjutasin selle Z-täheselt tagurpidi ja siis, noh, sellest tuligi see nimi. Ja nagu see tuli sellest ka, et seal Jack Sparrow filmis, Jack Sparrow film on praegust minu lemmik film. Ja nagu see tüüp ise ka nagu põhimõtteliselt nagu hõljus seal ja see on nagu laevadega ka ja laevad ka nagu vee peal peaga hõljuvad.